Ukhona umuntu othetha isiXhosa apha. Ukhona umuntu othetha isiXhosa apha. Ukhona umuntu othetha isiXhosa apha. Ukhona umuntu othetha isiNgesi apha. Ukhona umuntu othetha isiNgesi apha. Ukhona umuntu othetha isiNgesi apha. isiNgesi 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 Andisazi isiXhosa. Andisazi isiXhosa. Andisazi isiXhosa. Ndisasifunda isiXhosa. Ndisasifunda isiXhosa. Ndisasifunda isiXhosa. Kusasa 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 Emini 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 Emva kwemini emva kwemini emva kwemini Ngokuhlwa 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 Ebusuku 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 Mnyama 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 Mhlophe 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 Luhlaza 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 wesibhakabhaka luhlaza wesibhakabhaka luhlaza wesibhakabhaka Orange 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 Mthubi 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 Bomvu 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 Umzali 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 Abazali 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 Ekhohlo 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 Bheka ngasekhohlo bheka ngasekhohlo bheka ngasekhohlo Ekunene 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 Yima ngasekunene yima ngasekunene yima ngasekunene Undwendwe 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 Ndinondwendwe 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 Unondwendwe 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 Sinondwendwe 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 Ngomso ndiza kundwendwela ngomso ndiza kundwendwela ngomso ndiza kundwendwela Ndingakundwendwela namhlanje ndingakundwendwela namhlanje ndingakundwendwela namhlanje Ndikundwendwele nini
Ndikundwendwele nini? Ndikundwendwele nini? Thanks for watching. Please subscribe for more videos.